Mae'n amser dod i'r ysgol. Bore da Nancy, bore da Sylvia. Mae'n amser codi baneri. Mae'n amser mynd i'r dosbarth. Mae'n amser gweithio. Mae'n amser Cymraeg gyda athrawes Nia. Mae'n amser bwyta bregwast. Diolch Nancy, diolch Sylvia. Mae amser cadw bopeth. Mae'n amser rhoi rihengr. Gai fara os gwelwch yn dda. Cei. Gai de os gwelwch yn dda. Cei. Mae'n amser egwyl. Mae amser egwyl wedi gorffen. Mae'n amser mynd i'r dosbarth. Mae'n amser gweithio gyda athrawes Laura. Mae'n amser gweithio gyda athrawes Claudia. Mae amser cadw bopeth. Mae'n amser tacluso. Mae'n amser mynd i'r tŷ. Hwyl fawr! Tan tro nesa! Wyt ti'n hoffi? Dych chi'n hoffi? Dych chi'n hoffi amser egwyl? Dych chi'n hoffi mathematig? Dych chi'n hoffi gwaniad a fara? Wyt ti'n hoffi ariannu? Dych chi'n hoffi ysgrifennu? Wyt ti'n hoffi cathod? Dych chi'n hoffi mathematig? Wyt ti'n hoffi beigro? Dych chi'n hoffi siarcod? Wyt ti'n hoffi bisgod? Wyt ti'n hoffi fisgedi? Dych chi'n hoffi gwyddoniaeth naturiol? Wyt ti'n hoffi chwarae? Wyt ti'n hoffi rhedeg? Dych chi'n hoffi gerddoriaeth? Wyt ti'n hoffi mwgl? Wyt ti'n hoffi canu?
Mae ganolfan hamdden Dani. Mae siop Dani. Mae bwr noio Dani. Mae glwb beldroed Nani. Mae fanc Dani. Mae esgol Dani. Dwi'n hoffi bar. Dwi'n hoffi'r ysgol egin. Dwi'n hoffi siop. Dwi'n gofyn clwb amdano. Dwi'n dewis fi i ryw. Mae ysbedi Dani. Mae amgueddfa Dani. Mae'r llyfrgell Dani. Mae tŷ fwyta Dani. Mae glin Dani. Dwi'n hoffi'r amgueddfa. Dwi'n hoffi'r ysbydlu. Dwi'n hoffi glin. Hello, Facundo Tui. Dwesim Brau Tabi. Helo, Ainhoa Dwi. Dwi'n hoffi chwarae pêl-droed. Dwi'n caru dawnsio. A dwi wrth fy modd a addysg corfforol. Ffrindiau, dyna'n Dwi. Dwi'n caru
lliw. Hello! I'm Matri. Dwi'n hapus. Dwi dim yn hoffi eistedd. Hello, wen dwi. Mae dwy modryb da fi. Hello, Isabela dwi. Dwi'n wrth fy modd am nofio. Helo, shwmae. Kyla dwi. Dwi'n caru melyn coch wyrdd a glas. Hello, Isabela dwi. Dwi'n hapus a dwi wedi gyffroi. Hello, bore da, Francesca dwi. Dwi'n caru ysgolegwm. Hello, Candy dwi. Dwi'n wedi blino. Vicente dwi. Mae dwi'n nain da fi. Hello, Clara dwi. Dwi'n hoffi nofio a dwi dim yn hoffi ysgrifennu. Hello, shwmae. Dwi'n wrth fy modd a weithio a chwarae. Hello, Ana Paula dwi. Dwi'n ddim yn hoffi glidzo. Hello, bore da, Ciro dwi. Dwi'n dim yn hoffi Coca-Cola. Hello, Álvaro dwi. Dwi'n dim yn hoffi ravioles.
Borja Felipe Dui. Dui Cari scriveni. Hello, Shumai. Sara Dui. Dui Cari, por favor. Boreta fragues mia. Dui Hofis. Coquinho. Hello, Boreta. Situti. Dui Cari. Juarai. Angoicio. Boreta fragues. Doing Hoffy Mom. Hello, Linux Dui. Doing Hoffy medio are trampolin. Borda, mein cari a Discord forum. Hello, Borda, Shuma. Josefina Dui, my cat David. Hello, Benjamin Dui. Doing Hoffy Juara Peldroid. Hello, Martina Dui. Dui Dimen Hoffy Pink, a Dui Dimen Hoffy Porfor.